Tok biching rumamai mate TCA atum penche patir piponsi di phurong sopialong kepang nipon Sir Vomu akumlin along piniada porphai sir kep malom Sir Vomu aphan kachekimo padupon aning kanwang kachekimo ponasontak taxi pening le thot tame ing samchin pen Ingdeng trok aphong tok biching rumamai atum pen Phu Sir Vomu aphan chardom chari ponsi kachekimo padupon lo Ada bapor tok biching rumamai amai Phu lunsi tok bilapen kongchun bang Jona Singh tok bia tumpen Phu Sir Vomu alamu than ponsi kachekimo ponlo Peninga bangke tok biching rumamai hin pen centralia bangke mai je phapon pedetlo setame tok biching rumamai aro ari matum ame thang adim arong alongsi kachekimo padupon lo posi TCA kongchun bang Jona Singh tok bipen nang pachini don aning kanwang ta Phu Sir Vomu aphan tok bi mate sir aropen kachekimo pon ber pupu kacheparaya teng pensi pening le thot seta milur lapen mir hai hui pen chardom chari ponsi kachekimo ponlo Pini Sir Vomu aphan kachekimo amaya long Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoru setami padupon athema Phu Sir Vomu akumlin ke KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang pensi di phurong sopialong nangpangni nang selam pilo lasi tok biching rumamai pen suri surya kardom pajir ponlo puta kongchun bang Jona Singh tok bipen lamthi chepaklang pon Lapuana tok biching rumamai pen mesen lapen ke thir thep adim Karbenglong Autonomous Council pen adimaklong nangsik pitha mate nangsik piason te mesenji puta tok biching rumamai pen CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuningri paduponlo Deng thok Ingdeng ke deng kon ibi Phu Sir Vomu aphan karchopon Ingdeng lasi ya hok otomali tu cinthong aso ba Ronghang so betai li tu misimelo lasi tini ini tu hako ini Phu Sir itu ke suceng Ronghang rombong situ siku ake sar na thana kangal ateng ke News report Karbenglong Live